Goedenavond, Odi Branasisa. Vandaag geen akkoord van Wisani, vandaag wegens van betekenen verleden weeklies. Dede dat die baka una aba programma akkoord van Wisani bika is de dami beri atante is de goberi atante voor mij. Wegens dede respectie voor de dede wan sagwa officie wa voor respectie de vandaag tide angala respectie van angala respectie van tata. Anga de konfo, anga de wansa gwa sabana, leki fa atante mi is de gwa sabana. Dan tide mino aba program akon van Wisani mensen begrip over dit. Maar zeker volgende week zijn we terug. Ben ik terug met het programma akon van Wisani. En dan go door op de mensen. Soms maar bel me, soms maar se messages. Sorry voor dat man piki alle de boskopo direct, maar mi go piki de boskopo baka wikis voor alla zo staan dan. Ik go een beetje traag. Ja mensen, abo maybe so een bigi day, een bigi maand, een bigi baka na bugi. Net tide tapa day disi, tapa sonde mata sonde baka na bradansi sa. So lobby krakti angales piki. En we zijn weer terug volgende week. Ja mensen, abo, grani lang angales piki.